Den luna di december, dia 14, riba un diaranson den siman, dia di tur curason. Anto, e ta cuminsa 8 or di anochi, entrada ta unicamente 5 florin. E tema e aña aki ta "Holland Aruba Love with a Touch of Christmas". Dus nos tambe tin un ambiente chikito di Pasco, cu poema na cuatro idioma, cantica na cuatro idioma, cantica nan tur no ta di Pasco, e no ta un show di Pasco Pasco, e un show pa celebra mi 50 aña di farandula, cu ta otro aña, Dios mediante, den luna di februari, pero dor cu ta luna di carnaval, mucho actividad, y ora nos no ta bay haya chance, pa hende no ta bay bin wak nos. Pesey nos ta haci'e december, e ta 3 in 1, pasobra cu na juni ultimo, dia 23 di juni, m'a cumpli 65 aña di edad. Dia 21 di december, aña aki, Dios mediante, ami cu Johan, mi casa, lo cumpli y recorda y celebra y reflexiona riba nos 45 aña di feliz bida matrimonial y mi 50 aña di farandula. Shonan, esaki ta un show dushi, bunita, humilde, simpel atrobe a la Ruti. Mi tin aki como piano man Amado Rosina, cu no ta un desconoci, e tin 53 aña di farandula hotelero, el a canta cu Dede La Vi, el a toca cu Dede La Vi, e tambe ta toca pa mi e aña aki, na lugar di Albert Cruz, pasobra Albert ta keto bay recuperando di un quebrante di salud. Pues mi piano man e aña aki ta Amado Rosina. Por lo demas, tur cos ta keda mescos, na moda di bisa, Jerry Diaz riba guitarra, Mario Alberto Kelly riba viool, Albert Stand-up Jan riba wiri, maraca, tamborin. E cambio cu a bin acerca ta, cu mi tin tres huesped, tres guest star e biaha aki. Ariana Lady Ari Colman Chirino, mi tin El Duque Victor Samuel y mi tin tambe Wim Steenhuis. Den nos entrevista e aña aki, den nos show, nos ta bay combersa cu Vivian, conoci como Vici Lampe, e muher di nos gran Padu Lampe, Wang Chabaya Lampe, e un bon amiga di mi, nos kier sa un krantje mas di Vivian tambe e biaha aki, y ami Alex y Irina Berkeley lo bolbe baila un tango nobo, un tango masha masha bunita. Kaartjinan ta obtenibel na Boekhandel van Dorp, Plaza Bookshop, Cas di Cultura y na Animal Shelter. Fara e recaudacion di ticket nan e biaha aki tambe pa Animal Shelter. Pasobra un joke di pushi di biaha pasa, a pone cu nan a pidi, publico a pidi, ora show bin atrobe pa Animal Shelter, nan a grita den publico. Dus m'a complace mi publico y e tambe pa Animal Shelter. Danki na prensa, danki na Arubiano News, danki na Bufara pa semper kere den mi, no solamente como artista, pero tambe como amiga. Mi ta desea exito cu Arubiano News, mi ta lesa regularmente. Mi ta gosa bo como hende muher, bo ta empodera, mi ta bless bo, you are the blessing. E show ta bay dedica na tres amiga di mi cu no tin mas. Nos sa cu hopi di nos mester a despedi di personanan den COVID, cu a bira malo, cu a fayece. Tin di nan cu a bay den COVID, tin di nan a bay prome cu COVID, pero e tres nan aki ta Gisela Cruz, cu tabata den mi entrevista, den mi prome show, Alegria di Ruti, anto tambe na Melanie Thiel di Unoca, cu semper ta cla pa yuda cu tur papel, cu tur formulario, mi bel e, ta bel mi back. Y last but not least, mi gran amiga, poeta, colega poeta, artista grandi, conoci como Gisa, Gwendy Snake. Dus na e tres nan mi ta dedica, pero tambe na henter Aruba, e tambe ta riba diaranson, dia 4 di december.